Hello, sathi khan, aro didi bhoni khan, aro moi la friends khan. Aji moi bishi mon dukh la video ekta loina ahishe. Kobo koile bi napare. Suku pani over ula para kotha kobo koile bi napara hoise. Kali rati para moi bishi mon dukh la information ekta paise. Moi etu din para, etu rati para bhat bi bhal para kha nai. Nijor la kam te jaile bi kam te interest nadi. Bishi mon dukh te ase moi. Etu apni khan para sharing kuribole ahi kena ase. Kile hoile moi la sathi ekta, moi la best friend, moi la helper ekta ke khitai dibole la information pa karne moi kandi kandi na bhat sat bi nakhai na ena bohi ase. Tahan tu eku najane. Etu moi la sathi ekta tai kina kam, kiman kam pare najane, tahan tu eku najane. Moi tu ekdum rukhiya manu ase. Taka paisa nathaka manu. Bagan te hajira te wages, hajira manu kinibole paisa nathaka manu moi ekta. Hoile bi moi la best friend, moi la helper ekta thakise. Tai tu hajira khan 20 jon, 30 jon laga capacity ekta thakisile. Moi ke kam bishi moi help dia ase tai. Family members khan bishi thaka manu la family la bi nohoi moi. Moi ekla thaka ase. Bagan te moi ekla jaile ek din te tao pra koile kam olop bi napare. Hoile bi moi la sathi ekta toh 20, 30 jon la capacity kam kore tai. Etu suku pani giribole olai moi. Tai ke, moi la friend ke, ami khan para khitai dia karne. Hoi, tai tu Assam para aha ase. Assam te junam pa ase. Hoile bi Mon district te nabohile bi Assam te dusra state te dusra district te thakile bi moi pahoribole napare. Moi la sathi ekta ke khitabole manu information ekta dikhi. Etu moi la sathi tu, etu moi la sathi moi jun alak kuribole la kotha ulai ase. Tai tu kina ase, tai la help kina ase, tai la power kiman strong ase, manu tu najane. Etu nathaki na kina thakibo paribo moi? Dao dhuri na, dao pra jokhom pai na bi, aru tate toka paisa bishi expend hobo. Aru dao kinibo bi napare. Etu pra, etu moi jun ek din jaise koile, moi la bagan tu, moi la tamul bari tu, 50, 100 jun manu loi kena ja nisina ek din te kam kuri thaka ase. Oh, round up. Aji pra moi bi ekdum dukhiya bacha ase. Manu la order, manu la rules break kuribo napare. Manu la kanun climb kuribo napare moi. Upai nai. Moi jun alak hoile bi. Apni nisna round up nohoi kena alak naam ekta loi kena joldi ghurai ahibi de koina. Aro moi la sathi khan ke, friends khan ke bi moi la mon dukh tui khan ke nokoile mon aram nai etu pra. Etu moi jun etia tu ekta ekta pra chara chari bole hoise. Alak naam loi kena aro ahibi de koina. Etu round up ke bishi morom ase. Etu pra mon bikhai thaka, bhat chat khabole napare. Etu karne comments te likhi na dibi, sathi khan, baba ma khan. Etu ami khan pra alag hoi jabole karne apni khan la mon te kina ase? Najabi kobo, najabi kobo ami khan. Aru etu nathakile ami khan bagan tu ki para kuribo? Tamul bari tu aru ghor compound tu surrounding tu ki para kam kuribo ami khan? Bishi mon dukh te ase moi. Etu karne apni khan ke bi kina lagi ase, comments te likhi dibi koina. Bye bye, moi la sathi, upai nai, manu para khidaise. Moi jun la bhabna nohoi, moi toh alag hobole mon nai, tui ke charibole mon nai. Apni upor te moi, apni para moi ke help di kena thaki ase. Hoile bi, bye bye.